Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq-eu ma-awr de. Khof oe dzeur-ir-awr nae, khof shuif lafkhoer yadaef anrlar-eu mirnae, yawqha navluf-anr laqkhaq caer-awq laer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqkhof sar tiqkhof, tiqnan sar tiqnan Miqyaer bosav naeqlaf-awr nae, aqduimaf-anr bidaef bijanr naeqlaf-euq mirnae, aqyawf guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae laer aernaeq mawf mir-a. Iqnan khawf Miqyaer guiqlanq baqdanae-euq aqduimaf-anr garkawv tiqkawv aqyaer zawr huiq-eu aqduimaf daefzir-anr nae zawr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf nya. Garkawv khoer-aq, khof shuif lafkhoer urler ngae, nawq-anr gheu taeqlar-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awq laer. Khof shuif lafkhoer daef urler ngae, nawq-anr gheu taeqlar-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer. Iqnan aqduimaf tiqpov nav Kalizaq lawkhawf naeq-awr de, khof oe dzeur-ir mir-a laer-euq 31 ngae nan-anr maqmuiq jeq byaerdzae-awq. Nawq-anr tiq ghaq tir-iq bartaq-eu jeq, tiq ghaq tir-aq nuima paer-eu jeq byaerdzae-awq laer aer mir-a. Aerlar-awr khawf yawmyaq pov aqduimaf khof oe har daef-eu lof-aer khof shuif lafkhoer par daef anr ler khawf ni yawoer lof daef nya nya. Ngaeq-eu jeq maqaer, tmr-eu jeq maqaer, mr-eu shar-eu aqgeu jeq maqkaq, tiqpov nav yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer khawf geuf-eu jawr mir-a. Aernar tiqpov nav khof oe lafkhoer laer maqpar daef ma. Aqkar nae mq paw Jarlif gui gar laejae ma, guiqlanq shar gar laejae ma, Miqyaer dawqkawq narhaq gar laejae ma laer-aer khawf ni, arpyar maqdaq ni-euq maqmr keuv nya nya. Arlawq ir deuq-or, teumirnae iqnan-aq, aqyaer zawr huiq garkawv nawq-anr gheu taeqlar-eu, ngaq-anr gheu taeqlar-eu aqgeu geu jeq jav-eu ngar maqsiq. Heu-aq nawq-eu mawrdo nawr siqnya mae laer ngar jan ma. Ngaq-anr gheu taeqlar-eu jeq khawf ngar khawf jav ma. Ngar khawf khoerdeuq-anr ya byaerdzae taef-a. Nawq-anr gheu taeqlar-eu aqgeu jeq jav-eu maqkaq, ngar maqsiq nya nya. Khoer-aq nawq-anr nuima aqcawq-anr nuima paer-eu jeq lor. Khoer khawf nawr khof shuif lafkhoer daef anr ler ngae, nawq-anr laqkhaq maqbi caerlar ni-euq, nawr nuima paer jeq jav nar, nawr laqkhaq maqcaer ni-euq pyeuf nya mae. Arlawq maqngeur nar nawq-anr aqcawq tiq ghaq nav ngaeq doer aer doer jeq jav lor. Khoerdeuq-anr iqbax taqtaq jawr nar khawf, nawr khof shuif lafkhoer daef anr ler ngae, aqjox ghae nae-euq laqkhaq caer caer daef nya-eu. Arlawq de tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler jeq jav nar, aqjox ghae nae-euq nuisar of lafkhoer, aqjox ghae nae tiq ghaq tirghaq cawba cawba-aer daef nya nmr maqir deuq-or. Arlawq teumirnae-euq iqnan-aq, nawq-anr gheu taeqlar ni, nawq-euq daefzir, nawq-euq saflar, nawq-euq nuinoeq nuidur maqbi huiqlar ni-euq aqgeu jeq jav maqkaq, khoerdeuq-anr byaerdzae-awq laer aernaeq mawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu ma. Miqyaer dawqkawq Jarlif ardeuv heulof-aer taq-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 13 heulof-aer taq mae ir deuq-or. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaeftaeq taq-euq ma laer sawr taq-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf ma. Dzeurlar-eu deuq-anr ngar ngaer jir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr mirler ni taeluf ma laer, heu-aq ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawqkawq pyeuf-eu mae. Awr de, aqyuif aqnyir deuq-or laer nga, ngar khoerjeq-anr nyaeftaeq taq maqngeur laer. Aqgeu jeq jav la? Aqduimaf laftav paw guikhof lef nar, arlawq ghaqkhaer Pawrluv-aq ghawqmya jeq-anr yatanq puq yatanq mawr haw-eu ma. Aqyawf-euq daefzir-aq sanqbof zawr dzawrgor-eu tsawrhaq pyeuf-a. Tsawrganr khawf zawr byan-a, daefdzaq-eu tsawrhaq, baoq jav-eu tsawrhaq hawr nae, Paqliqsaer-eu armur lafkhoer anr nae, Yeqsur tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqcawq yawzeu baw-awr taqhuiq taqmanr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf aqyawf khoerngae, Yeqsur Kali-anr maqya mawr-eu tiqjawr, Kalizaq deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali-anr kharjan deuq-anr maqaer, saef-eu khawf baw, tawq-anr nyaef-anr khawf baw, khaeq-awr khav-awr nae zaq tiq ghaq nae-euq aqbur aqli tsawrmawq-anr keuvni aqyawf nyaef nyaef-aer diqdiq-aer cantae-euq tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf, aqyawf-euq daefzir Yeqsur Kali-anr yasiq nyalar ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefzir-aq dawqtawvluf parlar jir shaw-eu mae. Dawqtawvluf muiqlar jir shaw-eu mae. Arlawq, maeqshi narkhan laer par jir shaw-awr nae, maeqtsoeq yawoer laejae-awr nae-euq yawshuif dmq par gar dur mae. Heugar deuq-anr aqyawf nae aertaq-euq lawr hawsher. Dawqtawvluf-anr aqyawf ngaer jir yaf-awr nae-euq maeqhu paw jav-eu jeq, arlawq, maeqhu paw jav-eu jeq. Teumirnae aqyuif deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-aer lof-aer nawr khof oer lafkhoer ni dawqtawvluf-anr aqgeu jeq jav maqkaq, dawqtawvluf-anr byaerdzae kar-euq, dawqtawvluf-anr ngaer jir tar kar-euq, maeqhu paw aqjeq jav nga. Yeqsur Kali nae laeqhmq taq-eu jeq, maeqhu paw Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga. Aqduimaf-anr bidaef mawf-eu, aqduimaf-anr biza mawf-eu khoerjeq-anr mirler ni, ghaqkhaer Pawrluv aernya-eu, nawr ngar tiqkawv lof-aer laejae kar-euq laer ghaq bif-eu dawqkawq pyeuf-eu mae. Awr de, iqnan nawq nae mr dzeur yaf-euq muiq muiq doer doer maqaer, nawq nae nuima huiq-eu jeq maqaer, khoerdeuq-anr taef nuikhanr shir shir-aer taqdaef taqdzawr laer aernaeq mawf nya. Iqnan tsawrhaq geu-aq maqkaq, yawjeq maqjeq kivlav bawdur bae-eu tsawrhaq deuq, ngar heu hmq ghaqler ma, naqba tif za ma, lafsawq za dzeur maqaer nae, heulof taev naq nar aqyawf daefzir-aq, artiv guvlar jeq partav nav jeq maqpar jav-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf hawsher bawdur bae-eu tsawrhaq deuq, heupov ghaqler maqaer khawf, tirnuiq zaq maqaer khawf, aqkar pov khawf par laejae mawf-eu, aqkar pov khawf teunav maqshir guvler ma laer laejae mawf-eu. Teugar durni iqnan aqduimaf nae khof oer lafkhoer muiq-eu jeq maqaer, maqmuiq-eu jeq maqaer, za-eu jeq maqaer, maqza-eu jeq maqaer, khoerdeuq taef nuikhanr shir shir-aer nuima huiq huiq-aer maqbi daef mawf nya. Aqjox janr nae muiq-eu muiq jeq khoernav maqtser muiqlar paq nga laer heulof-aer bawqtov bitov mawf nya. Aqjox janr nae maqmuiq-eu jeq byaerdzae-awr yawmuiq jeq-anr le nya paq nga laer awr de. Aqlawq deuq-anr mirnae iqnan nawq nae ngaq nae, aqlawq mrdzeur sar dzeur yaf dawqtawvluf-anr muiq yawmuiq jeq maqaer, maqmeuq jeq mae-aer. Khoer-aq, nawq-anr maqbi huiqlar ni-euq khof oer-awr, dzeur ir-awr khof shuif lafkhoer daef anr ler ngae tiqjawr, nawq-anr gheu taeqlar jeq jav nar khawf, khoerjeq aqgeu jeq maqkaq, nawr byaerdzae yaf kar-eu laer aermawf mir-awr de. Aqyuif deuq-or, iqnan arbar nyiq bar Jarlif aqdeuv heudeuq nae-euq hawr-eu Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq Jarlif yawoer lafkhoer anr-eu tsawrhaq-euq daefzir nyiq yaq, nyiq maf-eu garkawv nae-euq aqduimaf-anr bi hawmawr mawfnya. Naqbar tiq-aq, Lawrtaf-euq miqzaq. Aqdui Lawrtaf-euq miqzaq Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 19, aqlawq yawnyir 17 hawr-eu 26 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf yabuq ir ni caevdzeur taer taeq-awq. Nanrghof taqpar ghof haw. Daega heu maqcaevle khoerkeuvni tiqgar-iq taqnaq. Nawmaf maqshir-aer yadzeur ir ni, nanr aqgawq jawq-ir pawpav caevdov ghae-awq laer mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawf, Lawrtaf-euq miqzaq narkhan nanr-euq uqhaw-awr mirnae saqdeuf khawrzeur pyeuf ir-eu mae laer. Heu-aq, Lawrtaf-euq miqzaq, aqlawq deq tiqnan aqyawf Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq-anr mqtav ghaqkhaer aqyawfnyaf aernaeq le mae. Miqyaer nya-eu, nawmaf meuq-aq zawr jawf-eu Miqyaer dovgar larkeuv nya tersar laer-eu. Teumirnae-euq mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, Lawrtaf-or, nawq-euq miqzaq nawq bur nawq li sheuq-awr nae caevdzeur ir-awq. Taq-awr khof laf de. Aqjeq pyeuflar khawf, nawr hawr khof laf nar yashir taef-a laer-eu. Aerkhawf, tiq ghaq caev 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 ghae nar, aqjeq ghae lar nar, Lawrtaf miqzaq aqyawf nanrkhan nanr-euq uqhaw nae-euq arlur laer ngaq irkanr laer hawkhof tiqjawr aqyawf miqzaq gaqkaq le gar ya hawmawr mirnae-euq aqjeq ghae la. Aqyawf-aq saqdeuf hawrzeur pyeuf ir-eu mae laer, aqyawf zir heugar jir mae. Aqduimaf tiqpov hawsher, Lawrtaf miqzaq teu aqjeq-anr nuikhanr sher sher-euq jav nga. Aqjeq nae aqyawf-anr bi gheu taeq-eu nga. Aqyawf-euq daefzir byabuq ir ni-euq gharduq aqyawfmaf caevdzeur nya-euq. Miqyaer nae nae gawqjawq khoer pawpav-anr caevdzeur ghae-awq, taqpar hawkhof laf laer aer-eu khoer aqyawf nuima maqjan coer-aer nuikhanr aqjav-eu mirnae-euq aqjeq jav laf. Awr de, haer aqyawf nae mrdzaq khawf dawr-euq mrmyawq keuka, irkanr, daema daeyar, kadzaq kadawr-euq dzaqlaq ghovcaer, jeqzaq dawqtawvluf heugar jav-eu mirnae aqyawf nuikhanr zawr jav mae. Nuikhanr maqshir aqyawf maqbyaerdzae peuq-a. Aerkhawf khoerngae yamq-anr mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu, hawsher laer-eu nawmaf aqjox janr nae caevdzeur caevdzeur ghae-awq de laer tiqjeq taqyur mirnae-euq, Lawrtaf hawr-eu aqyawfzaq miqzaq ghaq caev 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 nar, Lawrtaf miqzaq taef-aer hawkhof ghae-a. Hawkhof ghae mirnae-euq saqdeuf hawrzeur pyeuf ir nae aqyawf zir-aq, zir jir-awr nae-euq aqyawf-euq aqdzerzaq hawr aqyawf aqbur taef yadzeur ir-eu mae. Lawrtaf-euq miqzaq lof-aer aqduimaf nuikhanr taqpar jav. Iqnan aqdui aqkaq ma-anr taer keuv ma. Iqnan miqdzaq puivlar nga jer laer-euq, nawr taqpar yurkhof-aer de mirluv luvlar nga jer laer taqpar caevkhof ghae nae, aerkhawf aqdui aqkaq aqma deuq aqgar caevkhof ghae nar, irkanr lafkhoer jav-eu danrtav deuq nar aqjox-aer nmr laer, uqcoer, arghoe armur poeq-eu maeqcoeq uqcoer teu maqbyaer coer-a laer ngar noeq mir-a. Aqdui aqkaq ma deuq arlawq ir deuq-or. Aerkhawf miqdzaq puivlar mirluv luvlar gar-euq arlawq teunav ni ghae gar nawr par caev ur-ir lor. Nawr caev ur nar, yashir taef khoerngae nar Miqyaer nya-eu, nawr khoerdeuq-anr ghaqkhaer Pawrluv aertaq lof-eu, dzeurlar-eu deuq-anr nuikhanr taqpar jav ngae jir-awq. Aerkhawf, Lawrtaf miqzaq-anr mqtav ghaqkhaer nae aernaeq lof-aer, nawr aqjox janr nae yabuq ir paq nga laer caevdzeur taer taeq-awq laer-euq ir deuq-or. Khof oer lafkhoer taef-euq aqgeu jeq maqkaq, nawq-anr khof sheuq-anr maqbi daef urler ni-euq, par daef urler-eu khawf nawq-anr maqbi huiqlar ni-euq gheu taeq taq-eu iqbax aryoeq, nuikhanr huiq-eu jeq, duima huiq-eu jeq, aqgeu jeq maqkaq, nawr khoerdeuq-anr byaerdzae-awq laer aernaeq mawf mir-a. Nyiq ghaq tiq ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq daefzir, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq daefzir-anr aernaeq mawf mir-a. Aqdui aqyawfmaf bawrtsanq sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 5 taef-a tergui ma. Aqjeq mirnae Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae ngamaf-anr nawr sheuqdov laf-awr, tiqjeq-iq maqka dzaq nya-eu doerdui dui-eu jawrduq heu tsanr-anr sheuqlaf te. Jaqlaq ghovcaer siqguq aqgaf arkar uv arbawr heudeuq khawf maqdaef nga tawr laer Morseq-anr aernaeq-euq mae. Aqsurghaq heudeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf ngaejawr, aqyawfmaf dawq of zawr dov-a. Aqjox dov la? Morseq-or, nawr ngamaf-anr jeq geur mirnae bawrtsanq bawrdanr gardeuq sheuqlaf bidaef bijawr le te laer-eu. Hawsher, ngamaf Irjirtuv mirkhanq-anr jawrlaw nmr-aq, aqcawq zaqkhav yageuf law-anr khawf dzaq-eu jav siq, arsiq arluv jav-ir siq, yufkhar za-ir siq, jaqlaq ghovcaer aqgaf arsiq jav-ir siq. Aerkhawf, nawq nae ngamaf-anr bawrtsanq-anr sheuqlaf heu-aq, tiqjeq-iq maqdaef nya lawr laer-eu, tiqjeq-iq maqjav nga lawr, ircuf khawf dawr-eu maqjav nya lawr laer-eu, arlawq yawnyir 3 nae par gui khof-eu nar, dawq of zawr dov-eu mae. Aqyawfmaf dawq of zawr dov mirnae-euq aqjeq pyeuflar laf? Morseq nae-euq Irjirtuv mirkhanq nae sheuqkhof dovle deuq-aq, awr de, sheuqdov le-eu deuq-aq, dawqtawvluf yashir jir mae. Aerkhawf, Kaqnaq mirkhanq-anr yale anr-eu khoer-aq, bawrtsanq bawrdanr can ngae daefle deuq hawr-eu, Yawshuif hawr-eu Gaqlaeq zir aqyawfnyaf yale anr taef mae. Heu nyiq yawf yale anr taef-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr ba Irjirtuv mirkhanq Morseq nae sheuqdov laf deuq-aq. Aerkhawf, Yawshuif nae Kaqnaq mirkhanq-anr sheuq-eu nae le anr deuq-aq, aqsurghaq laf-aer nar, nanqzaq deuq, nanqsaev deuq, khoergar bawrtsanq bawrdanr tsanr ngae daefle-euq khoerdeuq taef-aer ya urler-euq mae. Aerkhawf heu ngae, Morseq nae sheuq-eu tsanr deuq-aq, dawq uqdov baqdanae arlawr nae khawf bi tov saef, mirtsaq nga lar-awr nae ga-anr saef khawf ga-anr saef, heudeuq dawqtawvluf heugar shirjir-euq mae. Aqyawfmaf dawq ardzaeq dov mirnae-eu, hawsher aqyawfmaf ardzaeq nae gheu taeq nga. Ircivtuv mirkhanq-anr jav-eu mrmyawq keuka, Ircivtuv mirkhanq-anr jav-eu dzaq-eu dawr jeq, Ircivtuv mirkhanq-anr jav-eu pyurshuir, Ircivtuv mirkhanq-anr jav-eu aqyawfmaf-anr nuima sarlaev ni-euq bidaef bidzawr naeqlaf-eu, aqyawfmaf-euq gharduq siq-aq jir paw yawmuiq mir-a laer zaqkhav yageuf-eu khawf, yadaef mir-a, yadzaq mir-a laer maqya shir nya laer aer-eu khoerjeq nae aqyawfmaf-anr gheu taeq taq. Gheu taeq taq baqdanae aqyawfmaf jawf duidui-eu, doe duidui-eu, haiq duidui Ircivtuv mirkhanq nae dovle khawf, muiqdui dui-eu Kaqnaq mirkhanq, byaq uir yoer-awr aqcoer yoer-eu mirkhanq, Miqyaer nae dawqma sarjax aertaq-euq mirkhanq, Kaqnaq mirkhanq laer gar aqyawfmaf maqya urler-aq aqyuif deuq. Hawsher, sarlaev ni yadzawr paq-aer ghae jeq aqyawfmaf heugar bawrtsanq bawrdanr yashir jir-eu mae. Aerlawr khawf tiqjeq Ircivtuv mirkhanq-anr maqya dzawr haw-eu nanqzaq deuq bawrtsanq bawrdanr daefle deuq-aq, aqyawfmaf khoerdeuq dawq maqdov-a jeq mirnae, Ircivtuv mirkhanq-anr jav-eu smrmuiq muiq-eu jeq, nuima sar-eu jeq, sarlaev ni ghae-eu jeq, pyurshuir jaqlaf-eu caer maqya mawr haw mirnae teudeuq dawq maqdov-a. Aerkhawf aqyawfmaf tiqjeq noeqtmq taq khoer-aq jov nga laer, nanqzaq deuq aer ma. Kaqnaq mirkhanq-anr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq, Yawshuif har sheuqghae gar, Gaqlaeq har sheuqghae gar, irmaqde laer heulof noeqmaq-awr nae le-eu taef mae. Teumirnae hawsher, iqnan nawq hawr ngaq-anr gheu taeq lar-eu aqgeu jeq jav maqkaq, nawr yawkawr byaerdzae-awq laer nae mawf mir-a. Arsaq saq-eu dawq ghaqkhaer Pawrluv nae aerkaq dawq-aer, aertaq-euq dawq heulof-aer mae. Aerkhawf ngar tiqjeq mrluf ma. Dzeurlar-eu deuq-anr ngar ngae jir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr mirler ni taeluf ma laer. Kaqnaq mirkhanq-anr daefle-euq, le ur-euq bawrtsanq bawrdanr nae daefle-euq khoerdeuq aqjeq noeqtmq taq laf-aer, aqkar maeqhu paw Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu khoerdeuq-anr ngar yadzawr ler ni, yadzaq ler ni-euq, ya uvlanr ler ni-euq, ngar urler ma laer noeqtmq taq-awr nae le lafkhoer, Ircivtuv mirkhanq maqnoeq tmq ma-a yawf. Ircivtuv mirkhanq nae oedov daq yashir jir-eu mae. Teugar durni-euq ghaqkhaer Pawrluv aqjeq noeqtmq laf, aqduimaf lafov par geu-aer nar, ngar Yeqsur Kali nae laeqhmq taq-euq lafsawq deuq-anr yurler ni ngar leluf ma laer-eu aertaq-euq mae. Teugar durni aqyuif aqnyir deuq-or, nawr hawr ngar khofshuif lafkhoer daef urlar shawr-euq ma. Khof oer-a bi dzeur ir-awq. Aqkar maeqhu paw nawq-eu daefzir saflar paw mae, saeqdir paw mae, aqjox nae muiqlar dzaqlar-awr nae, Miqyaer-euq saeqlaeq khanqsaer dovlar ni, aqjox janr nae nawr guiqlanq za paq nga, aqjox janr nae aqcawq-eu gharduq Miqyaer mirkhanq laqkhaq caer ganqdawq gaq ir paq nga, aqjox janr nae Kalizaq mur deuq gharduq guiqlanq pyeufnya paq nga laer-eu laejae-eu aryamq tsaqlar-eu mae. Nuikhanr sher sher-aer dzeurlar dawqtawvluf-anr taqpar daef laer aernaeq mawf mir-awr de. Dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awq. Iqbax taq-eu jeq-anr, nuima par-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awq. Khof oer dzeur ir-awr khofshuif lafkhoer yawmuiq paq-aer daefdav lef kar-eu, yawmuiq paq-aer Miqyaer-euq zaq-anr geurni hawr-eu tiqnan sar tiqnan saflar paw huiqlar manrlar ni, noeqtmq khar za-eu Yeqsur Kali-anr noeqtmq-anr nae hawtsov taq-awr nae mrdav lef kar-eu laer, zifdan ni nyaeftaeq-awr nae nawr Kalizaq pyeuf teu khawf taqcoq ir laer, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq-anr zanya ni laejae-awq laer ghaq heumya taef bif ma. Miqyaer bosav luf-ur.